Hai ripengrang, sakantikon rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Da·alde na·songni jeko ia Bamun Nanga A·chik Song part 2-ko biaprangko ba pokrirangko mesokatbo, mesokatbo ine mijarang comment-rango janapataha. Da·alde chinga sokbaaha ia. Nime ripengrang, da·ode iano jean organizer ka·engachim. Ina agana teo bamuja. Da·o uko anga kan·dike short interview dake na·songni mikkango sing·angna gita chanchienga. Acha, na·a ada, na·a angni aganana, angni sing·anirangna aganchakna man·aigen ba? Man·aigen. Acha, nigimna anga mingsa iako sing·china skemo. Na·songni price ba entry fee-rangko joljol aganatnasa man·genma? Man·aigen ba. Chingni entry price-de uan 5000. 5000 price-de. Maiba entry fees-de. Indakemna kal·ani tarikde uan October-ni 24 tarik. First prize-de ong·gen uan lakh 3, second prize lakh 2, third prize lakh 1. Indakemna consolation A group-o donggen sak 10-na 20000. Indakemna B group-o donggen sak 30-na 10000 ka·e. Nigimna angni mingsa sing·anino na·tok gitchamrang dongma dongja? Na·tok gitchamrang skang 90 na wata dongchim, indiba mitam na·tokrang jokangaha, indiba adita na·tok gitchamrang bang·enga, da·dalara. Indakemna bangki na·tokko chinga iniko rim·e gatroroenga. Da·al rim·achim indiba jal sonani bang·e rim·na man·jajok. Aro rim·taigen chinga wattaigen. Nang·ni nikanio baita kg-rang ong·a donga? Iano dal·batgipade uan kg 5, kg 4 ata. Indakemna kg 3 dakgiparang donga. Uan na·tokde uan katla. Katla donga, rou donga. Aro komolgat donga, glass carp donga. Aro ariang donga, kg 2 dakgiparang. Acha. Nimna by chance ino mande bang·emna chakjagenchimode na·song ina dingtang mancha arrange ka·soe dongachima? O, iano chakjagenchim ong·ode chinga ia pokri ge·sagipako arrange ka·soenga. Iano chinga jinmani mikkango na·tokko watgen. Acha. Quintal 2-rang watgen. Iano na·tok skang na·tok chinga bang·a indiba chonchona, indiba chinga da·dalako jinmani mikkango watgen. Prize-na? Oe, prize-na. Aro iako chinga tarisoenga. Acha. Nimna na·song ino ticket-rangkora mai salrangoni a·bachenggen, mai salrangoni palgen, iarangko aganatna man·gen? Ticket-kode chingade da·on on·roengjok aro ra·gipao donga aditan, ra·angjok. Indakemangna chinga biapde haida 22 saloni on·aigenok. O, biap ra·nade? Oe, biap ra·nade. Acha. Nimna ia song man·chako manderang jajaenga, iako name dake aganatna man·genma? Ia songde iade Bamun Nanga part 2 ong·a. Bamun A·chik songan. A·chik song. Indiba ia chibak Muslimrang aro ia chibak Garorang. Acha. Indiba ia biapde A·chikrangni biapan. O. Nimna ino prize-rang by chance prize-rang mande ching·jemina gapjagenchimode iakora na·songara komiatna chanchienga, apsankon on·na chanchienga iako aganatna. Jekon chinga banner-o public-na uiatmanjok, out ka·manjok, uakode chinga first-na lakh 3 ong·gena, lakh 3 on·aigenok, aro second lakh 2, uandaken chinga jerangko prize-ko on·manaha, chinga mande ching·o ching·o on·aigenok. Mamung dakeba komiatjawaha? Komiatjawa. Acha. Nimna chel·aoni re·baenggipa sakantinan mitamde re·baengamo, bang·batan re·baenga. Uni gimin iarangnaba tuna dongnade biaprangde dongaigenma? Iarangna tuna dongna biap mane chinga andakpile namgipako tarisona man·jaba kra gita chinga pandal-rangko tarigen. Tarimina uno bisongko receive ka·na jottongagen. Aro naman bisongko amatba receive ka·na jottongagen. Acha. Indakemina iano na·songni ong·atanirang baita changrang na·song fishing-korang ong·atengjok iako aganatna man·songima? Chinga ian skanggipa ong·enga. Ian skanggipa. Oe. Aro next time dakarangoba ong·atna chanchikengama? Next time-o chinga ge·sa pokri bigha 24 nijok. Ua damsa ong·gen, pokri damsan ong·gen. Uno chinga adita chinga budget-ko ka·jok, lakh 25. First prize-na lakh 5, second-na lakh 3, third-na lakh 1,000, fourth-na uan lakh 1,500, uan five-na uan lakh 1,100. Indakemina 50,000 sakgittam, 50,000 ka·e sakgittam, sakgittamna 50,000 50. Indakemina 30,000 sakbongana, aro sak 90-na 10,000 ka·e tarisona. Sak 90-na 10,000 ka·e. Indiba ia biapko aro chinga, biapko aro tarikko chinga da·odipa arka·kuja. Consolation-an sak 90-na 10,000. Acha, kuri mitela. Ningna da·o nisoenggipana na·a maibake nang·ni sikanirangko aganatna gita man·genma da·o nita re·baenggiparangna? Angni aganani sikade ian sakantina, jerangan gipinrangchi participate ka·enggipa, gipinrangni organize, maiba, fishing ong·atao. Aro ian dake chinga da·o ino Bamun Nanga part 2-o 11 Brothers-ni ong·atenggipa, inona jerang participate ka·na re·bagen, sakantingo chinga amatipat namo receive ka·na jotton ka·gen. Dakpile chinga bisongna name receive ka·na man·jaba jotton ka·gen. Aro sakantiko name ong·ate, sakantiko name farewell dakna jotton ka·gen. Aro prize-rangko chu·sokatona jotton ka·gen. Acha, de, mitela, hai. Nimna ian ong·a ripengrang da·ode sing·anako sing·angjok, nimna bisongni prize-rangko ia name nikjok aro na·song maike nika na·songba nimna aganbo da·o aro bisong mikkangchino name dake chu·sokatna man·genchimode aro na·song name dake bak ra·genchimode aro nambate prize-rangko bisong tarienga aro consolation-rangko nambate tarienga angni nikanioba. Aro consolation-de ian da·o bisongni next time-o tarigipa nambatgipa ine anga ka·donga. Maina 10,000-ko sak 90-na on·genchimode indakpile name nikenga angade. Maina ino darangoba da·oni gita an·ching ia Garo Hills-ode, Assamoba ong·ja maina, Meghalayaba ong·ja maina, sak 90-na consolation-ko on·a dongkuja, indakemina da·o bisong iano name dake na·song bak ra·emina name dake matchotgenchim ong·ode, bisong consolation-ko dal·kale ba bang·e on·na gita chanchienga, maina bisong organizer-rang dakpile ka·sagipa ong·a, aro mande namgipa ong·a, indakemina bisongni ong·atanirangko bilongen nameba nika, aro entry fee-rangkoba bilongen name nika, uni gimin bisong chanchienga, ino name dake chu·sokna gita by chance man·genchim ong·ode bisong tariaba tarisoengaha. Sak 90-na ian consolation-ko 10,000 10,000 ka·e donsoengaha. Indakemina ia entry fee-rangkode na·songna iako aganatna gita man·kujawa aro biaprangkoba aganatna gita man·kujawa. Iakosan na·songna aganatenga, indakemina na·song name dake ino bak ra·ebo, mamung dakeba na·song chintana nangjawa. Aro na·song re·baemina chu·sokatna man·genchim ong·ode bisong aro mikkangchiba unbate na·songna name name prize-rangko tarie ong·atgen aganenga. Iakosan na·songna agandapatenga, mainanoba ia bisongni ong·atanirang dakpile name nikenga an·tangba. Entry-rangkoba bilongen kusi ong·e nikenga aro prize-rangkoba anga name nikenga dakpile. Angni nikanio ian prize nambatgipa aro prize nambatgipa miste entry fee nambatgipa ong·aharomo, maina entry fee 1500. Ino na·song re·baemina participate ka·ebo aro bakko ra·epabo, iakosan na·songna aganatenga. Hai ripengrang, indakemina da·ode chinga ia Agiachini re·baemina sokbajok, ia Malatura-ona sokbajok, ia Malatura-oni na·songna maiba ia Bamundangachi napgipako mesokatgen, iachi Agiani re·baenga. Re·baemina ia jakrachina napangna nanggen, iano bol nikgen, ia bolko nikgen, indakemina ia jakrachi napangbo, ia ramako sida napangbo, iachin direct flag songako aro digi ge·gittam dongako nikgen, indakemina ia ta napangbo, ia na·song ramako mesokatbo ine aro mijao angni video upload ka·o. Da·ode ramade ian, iachini Agia aro ia Lokhipur rama, indakemina iachi napangbo. Ina uchiko mesokatgen anga da·o. Da·o iachini jerangan Dhubrichini ba da·oni gita ia Phulbarichini re·baengachim ba Rongsaichini re·baengachim, oiachini re·baengachim. Ian nike ian jakasi gita napangna nanggen, ian jakasi rama. Na·songna ian mesokatenga, iano ramaoni brangani dongja, iano tar re·angaibo, re·angaibo, re·angaibo. Mamung dakeba side dingtang napangna nangjawa, ian sida re·angaibo. Sida re·anggenchim ong·ode nikgenok ian rama sambaon flag songe donako aro banner tapako nikgen. Mainanoba unon ramao banner-rang donga aro na·songna somai ong·joko bisong eromak on·gen ba flag-rang songgen. Ino na·song mamung dakeba ramako brangani dongjawa. Ia Agiaoni kilometer 15-rang dongane, 15 donga, bang·e dongja, 15-san Agiaoni jerangan uchi Agiachibakni, ia Agiachibakni re·baengachim. Ian jakrako napangna nanggen ian. Da·ode hai an·ching pokrichina joljol re·e nisrangnama tongsa. Dakrangmo mainanoba ramarangko na·songna mesokatenga. Ga·sue ramarangko ka·sin mesokatenga. Ian na·song brangjawa, mamung dake brangani dongjawa, sida re·angaibo, sida re·angaibo. Sida re·angjokode na·song jakrachiba napangna nangjawa, jakasichiba napangna nangjawa, kali maibachi re·angaibo. Re·angmina sida re·angbo, inon jakrachibak inon flag songako nikgen. Da·alde chinga sokbaaha ia ripengrang nibo ia. Isi dal·dalgipa news-rang sokbajok ia Nisar Nikus aro ia Musa Chontheng aro ia Sarning. Da·ode ia pokriniko iano na·tok watgen. Ianoba na·tok gitchamrang bang·a. Na·tok gitchamrang bang·an baksana na·songna da·ode ianiko rim·emingna ianona watgen ripengrang ne. Ia nibo pokrirangko maiake nikata nibo na·songna ka·sinsin mesokatenga. Nibo na·tokde indakpile cha·enga, maiba issue on·anikomo. Ian da·o iniko jal salemingna watgen. Ian na·songna aganatenga entry fee-ko, entry fee namgipa ne. Ian Bamundangani entry fee nambatsranggipa ong·a ne. 1500 entry fee, first prize 3 lakh, second prize 2 lakh, third prize 1 lakh. Ian na·songna ia da·o na·tok watanirangko mesokatgen aro ia digirangko na·songna sulsul dake mesokatchenggen ripengrang ne. Na·song nie dongaibo. Digirangde kragitan dal·jok nibo iara. Gotoa dakpile. Na·song maiake nika. Entry-ni kri na·song name nika ine aganengamo. Indakemina ia dal·batade niko dal·batani kri. Na·tokko iachina salpakemina, rim·emina, jalchi salemina watgen ripengrang ianona ne. Da·o na·songna manderangko mesokatgen. Ka·sin ka·sin mesokatna nanggen. Aro na·tok watarangko badita dal·ako wata, badita chonako watarangko gimikkon chem chem na·songna mesokatgen ripengrang ne. Ian dakemina manderangkoba mesokatrorogen da·o. Ian deliver malik. Dakmanda Deliver Malik. Dakmanda Deliver Malik, ya. Oe. Nanggiparangde contact ka·aibo. Oe, contact ka·aibo. Views-a ba·ra, ba·rade views-a man·ai, nagride darangba man·ja. Ode na·chokbatako nigen. Aro iachi, iakoba on·gen aganenga mande chakjaode by chance, mande chakjagenchim ong·ode. Da·o na·tok rim·nagiparang ready ong·engaha. Da·alde na·tok rim·nagipade bian rim·na nanggen kone. Angan rim·gen. Oe. Rim·na watatgen angan. Nan watgen ma? Oh. Ianiko rim·gen ripengrang. Iano na·tok cha·enga dal·a dal·a da·sini. Ripengrang da·ode iano na·tok gitchamko mesokna nimina gindi on·atenga ne, nibo ia gindi goataha. Da·o. Na·tok gitchamrang bang·a. Na·tok gitchamrang indakpile bang·a. Da·alde dal·dalgipa Chokral an·chingni Brinbawi ba sokbaa. Maina da·alo salchuani gimin, sal dal·ahani gimin na·tokrang inditona cha·jengakon. Bas. Biapchi, ya. Biap dingtang dingtangchi on·ora bachiba bisong cha·togipachi jinmagra. Ian da·o pokri ge·sana, ianiko pokri ge·sagipaniko na·tok watna gita jal salengaha. Da·o ianonan joljol inona watatengane ripengrang ne. Da·o ia salengaha, na·song niataibo. Na·songna tango na·tok maibakoba mesokataigenok. Da·ode nibo ian jal salengjok. Ian niataibo. Da·o a·bachengaha ian nibo ripengrang ia nakpile jal salengjok. Iarangko gimikkon man·baenok. Ian nibo. Iniko da·o iano watgen ripengrang ne, ianona, ia pokri ge·saona direct-an watataigen. Na·song jajrengnabe, ian pokri, ian nibo, da·o nakpile jal salenga nibo nikjok, ia, ia, ia. Da·o iko salenga, nakpile salenga, da·o ino badita nakeng na·tok dal·a dal·a nibo, na·tok dal·a dal·ako nangengjok, da·o nangengjok nibo, na·tok dal·ako nangengjok. Nibo, nibo, nibo. Salengaha, salengaha ia. Ia jal salengjok ne. Oh. Yes, jokangjok dal·a dal·an. Bilangaia mo. Na·tok dal·a dal·an bilangaia nibo. Man·gen. Nibo salenga. Ia chiba na·tok salgako video ka·tokengjok. Sir Nikus donga ia chi, ia sir ning. Nakpile salenga na·tok dal·a dal·a nangahakon. Nibo. Yes. Na·tok da·o tangona na·tok salbaimina man·akode. Mesokatgen ian. Togija ian pokriba. Pokriba apsan pokri ong·ani gimin. Tojawa. Direct. Direct watataigen. Ian first time ade na·tok salako nikenga ripengrang. Na·songnaba joljol mesokatenga. Na·tokde uchis kongainok ian nibo. Salbaenga ia china, aga china. Ian salbaengjok, salbaengjok. Saldobaenga, saldobaenga. Baditana kangkang na·tok dal·ako man·bagen. Oi. Na·tok chikene. Anina. Baditana kangkang dal·ako man·ba nibo. Yai. Na·tok chikenenga ning·o donggipakode. Saldobaengjok. Ian saldobaenga ripengrang. Watataibo chonakode. Baditana kangkang dal·ako man·ba salbaengjok. Jawa, baita biap dal·a dal·a, aro iko samsa dingdingsan salbaia. Oe. Ini koro dal·a dal·akosan ra·aigen ba. Dal·akosan ra·aigen ba ini kore. Oe. Donga ba dal·a dal·a bejal de. Oe. Ai, chongipa na·tokko sia nokde. Sijawa, sijawa. Direct ong·ani gimin sijawa. Saldobaengjok ia. Boro, boro, da, thor. Boro, boro. Dal·a, dal·a. অলপ দেখাই দে ইয়াত। অলপ দেখাই দে। হাতত দেখাই দে, দৌৰিয়া। Hello. দেখাই দিবি, দেখাই দিবি। Dekai dibe. Dal·a, dal·ako sipatenga ripengrang. Chonakode chipja ia. Iarangde dal·aha ia, ia. Iarang chona. Ia. Ini dal·a, dal·ako sipatenga ripengrang. Ian. Chonakode watja, ini watatgen, ini bo iano aigen. Ari. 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 Ari, ari. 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 Ari ta den, amini. Ari ta den mok. Watkan hariba chikka ha. Hajar hajar donga. O, ari ta den phlai. Hai. Bo chonakode watja, nike watatpilenga. Chongiparangkode, nikin re·angpilna on·enga. থাকিব নেকি ডাঙৰ দা, চা? Sijawa? Sijawa? Tol·engasa bijongde, an·tangtangko rim·jasinasa. Ia dal·a. Donggen aro, amao. O, ali donga ning·o mo. O. Wa, arakode ali ali dake tarimina. Changchange donimina. Aro da·o beta chang salgen. Okay. Chona bang·batenga ino. Aro batsa salade. Ia chibak dongenga, da·o pala chibak. Nai sar ekbare. Ian chongipa kakketkode ian watatpilenga. Nai, aro dama. Nai. Watataha. Kale dal·akosan wataigen ne ripengrang ne. Nang da·sil na·tok gitcham ong·katachim, da·o indaksa na·tok gitchamrang ong·kate cha·engjok nibo iao. Da·o uniko na·tok rimetingo thikse cha·aha. Ian nibo. Ro, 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 ro. Ro, ro, ro. Ro, ro. Oe. Ro, ro, ro. Ia, ia. Ekta, ekta. Ro, ro, ro. Ro, ro. Watateng hai ya. Ian dal·a dal·akosa watai ripeng. Ia, ia. Ia, pokri ge·sara transfer ka·aha bisongko dal·de. Ia nibo. Ia, da·side kenakengjokchim, da·ode chi watatenga na·sengpilengnok. Chongiparangkode wate cha·enga. Chonakode watja, ian dal·a dal·akosa watenga ripengrang ne.